Apa rasanya? Kemana lagi gunting saya ini, jadi bingung juga banyak orang baju hitam. Teng, saya kata jangan jauh-jauh, Teng. Tahu sendiri pasar rame malah apa ini kayaknya kayak orang lagi ruwet. Tapi dia curiga saya orang. Udah abang Teng jangan kemana-mana. Ya, tenang. Ayo. Ngopi. Hah, udah berangkat duluan. Jangan belakang. Minum es, minum es. Suruh minum es, dia balik lagi tuh. Jangan jauh-jauh, Teng. Ini bawa duit berapa nyut-nyut nih ya? Hei saudara, Ya, dari mana mau kemana? Ya saya mau ke pasar. Mau ke pasar? Betul. Bawa apa? Ya mungkin bawa uang. Oh, Bawain. Pucuk dicinta ulam pun tiba. Jauh kita cari, udah ada di depan mata kita. Saudara, Ya, berapa banyak yang dibawa itu? Ya kurang lebih 5 juta ada. 5 juta. Betul. Saya nggak ngerti sama jut. 5 juta. Oh, 5 juta. Nih, kalau seandainya uang itu sampai ke tangan kita, sejuta bertiga, lu sejuta. Majikan pasti kan orang kaya. Serahin ke dampal tangan si balok kalau pengen jiwanya selamat. Ya kalau bisa mas saya kasih jatah aja dah, saya mau belanja jangan diganggu. Berapa ngasih jatahnya? Iya kalau bisa mah gocap. Apaan? Gocap buat beli rokok aja begitu. Tuan, sampainya lewat di depan kuasaan si balok, jangan lagi rupanya baru juragan. Nih, malam ini bakal saya perkosa. Serahin uang dampal ini. Lah, apa? Jangan. Apakah zaman? Kalau bisa mah jangan, saya mau belanja, mohon ini mas. Mohon. Iya. Jai, ini orang keras giginya. Kalau kita paksa udah pasti kakak bakal didapat. Lo siksa, bila perlu lo bunuh. Ayo. Udah pada ringsek baru datang nih. Orang dadah. Ati ono. Jadi itu orang tinggi amat kan. Tawa amat. Kayak damsik tuh orang. Oh, apa? Jai. Siapa itu? Ini diapain kan? Gue budak ngomong budak. Buki. Hah? Maksudnya apa dia? Duitnya ambil Bang Centeng. Itu buat belanja itu. Hei, Aduh. lu sama lu. Salah. Ditanya begini lu siapa? Lu siapa lu? Ini begitu tuh. Pokoknya juragan minggir. Hei, Bung, Ya. boleh gua tahu? Gua. Kalau mati lu. Mati berantem, mati berantem. Lu bau lu. Orang kalau ngomong pelan-pelan ngebiaknya budak. Lah lu minyak sini. Lah kono. Oh. Lu sono. Lu nggak ini. Lu tahu sono. Anak muda. Buset. Anak muda. Anak kebo. Lu lakukan sini lu. Lu siapa lu? Oh, ini lu. Tanya apa budak? Ini siapa? Ini anak, ini apaan sih dia ini? Coba lihat, gua lihat deh. Jelak-jelakannya mah ada. Apa maksud tujuan lu berani ganggu gua punya majikan? Oh, itu majikan lu. Gua kesen, jangan lagi nih ketawanya kentut aja jelek. Itu majikan lu. Iya. Itu kulitnya gua mau ambil. Gua mau kulit. Gua jadi ketawa dia ngomong gue yang pegel. Belinya, dibelinya. Begini jadi jago. Itu majikan gua, dia penangis. Oh, jadi majikan gua lu pegat, lu pukulin, lu mau rampok. Oh, si Bang 4, Simpang 3, nih si Pijai manusianya. Oh, gua baru. Oh, jadi majikan gua lu pegat, lu mau ambil duitnya. Jadi lu sebagai penjahit. Penjahat, rampok. Ah. Orang kayak begini jadi rampok. Bagaimana dikepung mau polisi lu? Oh, jadi polisi tidur lu langkain. Itu polisi tidur mendadak. Setan. Lagi mana ngerampok ada polisi. Orang-orang ada polisi dia mah. Ada mini. Lebih baik lu minggir jauh-jauh. Jangan lu ganggu gua punya majikan. Bunuh kalau mau. Nih, Oh, jadi lu mundur nggak mau, maju udah pasti berhadapan sama gua tahu. Ya. Terus apa? Ya. Dada amat lu. Udah, jangan lu banyak bacot di depan gua. Udah pasti kamu mau. Gua udah bilang gua bener nggak mungkin maju udah pasti. Bener-bener nggak mundur. Gua udah bilang, gua nggak bakal mundur sampai manapun. Gua sayang sama nyawa majikan gua, tau. Udah pasti. Kalau memang lu merasa mampu, silakan. Ini saya nemu duit apa setas. Jadi duit juragan di tangan dia. Lu yang nemuin? Iya tadi di jalan. Ai di ai. Pasar lu kagak ada. Sekarang begini kan. Untung juragan nggak apa-apa cuma pada peot di rumahnya. Jadi mau ajak pulang. Oh jadi saya.